istiyorum. Kızlar ne diyorsunuz bu durumda? Nasıl bir yağmur var şu anda? Güzel yağmur var. Çünkü çamurla oynamak çok güzeldi. Güzel yağmur. Şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Biliyoruz Deniz Park. Deniz Park'ta. Güzeldi. Nerenin altındayız? Eşeğin. Şu anda yağmur nasıl yağıyor? Çıpır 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 çıpır. Öykü nasıl yağıyor yağmur? Çıpır çıpır. Şıpır şıpır. Damla damlacık. Damla damla. Burada bataklık oldu. Ayaklarımın içine su giriyor. Bisikletlerimiz de burada. Baba ayaklarımın içine su giriyor. Şemsiyemizin altından çıkamıyoruz. Mükemmel yakında. Çünkü bura çok güzel. Baba bak. Su doluyor ayaklarımız. İşte Nasıl bir yer bulduk kızlar yağmurda? Bak burada da çeşme var. Baba. Hayır bak buralarda da çeşmemiz var. Bir sürü çeşme. Evet, kenarlardan okuyor. Evet. Burada çeşme var. Baba baksana nehirimize. Ayaklarımızı takıyoruz. Damla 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 damla. Çok güzel. Ellerimizi yıkıyoruz şu anda. Yağmurun tadı çok güzel. Ben de burada yıkayayım. İlk yağmur yağmış. Bay bay. Yağmur suyla el yıkıyorum. Ben de el yıkayacağım. Bataklığı çek. Bataklığı. Ellerimin içine su doluyor. Çeşme. Çeşme. Nerede var çeşme? Baba bak ellerimi yıkıyorum. Bu yağmurun ismi neydi? Fırsın alıyorum. Yaz yağmuru. Neydi Ela? Yaz yağmuru. Yaz yağmuru da çok güzel ama. Çok kocaman akıyor. Sandım. Kollarıma sen. Öykü gel bataklığa gir. Bataklıkta ayaklarımızı yıkayalım. Deniz. Deniz. Baba bak denize girdik. Çok güzel bura. Su birikmiş. Şimdi ayaklarımızı yıkayabiliyoruz. Bura bizim evimiz oldu. Evet, bayağı bir sandı. Yağmur çok hızlandı şu anda. Evet, çok hızlandı. Su da. Ama sular çok sıcak. Değil mi? Evet. Atma denize. Evet, sular çok sıcak. Bak. Kollarımı yıkıyorum. Hadi bataklığa git. Çok derin. Bataklık şimdi çok derin. Yani bak. Çok derin. Burası çok güzel şu an. Evet şahane. Bakın. Buradan şahane. Sen nereden çeşme akıyor? Evet. En derin yerimize giriyoruz. Baba en derinler. Çok güzel bura. Hele buranın çeşmesine bak. Çok daha çok akıyor. Size bakabilir miyim? Şu an hiç kimse yok arkadaşlar. Elini öptü. O hala buralar çok derin. Gel buraya. Böyle dışarı çıkma yavrum. Allah Allah. Gel şuraya. Gel şuraya. Çok güzel buralar. Bataklık olmuş resmen. Bu bataklığa denir üstüne. Mükemmel bir yağmur. Şu an çok güzel yağmur yağıyor. Evet. Harika. Harika yağmur yağıyor. Dere oldu anneler. Dere oldu arkadaşlar herler. Evet. Tamam, fazla dolanmayın, yerinize oturun. Çok ıslandık. Çok yağmaya başladı. Otur oraya. Aynen çok ıslandı. Sabit kalıyorsunuz yerinize. Baba benim şeyim çok ıslandı. Dolaşırsan ıslanır kızım. Ama normal yaz yağmuru. Yani. Arkadaşlar sen çok güzel şey yapıyor. Dere oldu buralar. Evet dere oldu. Ayaklarını sıkıyorsun. Ben çok sevdim. Ben de çok sevdim.
Ela Hanım da evde oturacakmış, oyun oynayacak. Sanki evi hiç görmedi değil mi? Gördün mü lastikleri oluyormuş. Ya bence böyle düşünme. Ya bak sen yoksa kaçırırdın bu eğlenceleri. Yağmur yağınca çok güzel oluyormuş. Evet. Sen de sağa bak. Artık bu sözünden vazgeçtin mi? Vazgeçtim. Sen vazgeçtin. Tıkla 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 tıkla. Ne çok güzel. Evet. Nereye bura? Deniz. Çok güzel görünüyor şu an. Evet. Denizin şu an en renklerinde değil. Şu an çok bakın köpek kızmışlıları bakıyor. Hı hı. Kim? Köpek. Bak şurada. Evet. Çok güzel. Biraz ıslandık ama yağ olduğu için bir şey olmuyor. Normal, değdi. Çok güzel bura dönme. Baba bak sandalyelerin ayakları suyun içinde kalmış. Evet. Onlar da bizim gibi ayaklarını sokuyorlar. Çok güzel. Bakın böyle ayakları. Burada çeşme var. Çok eğlenceli programlar. Tek oğlan var. Ama çok güzel bir yer bulduk ha. Çok güzel bir yer bulduk. Her yerden kokuyor. Aferin baba sana. Çok güzel bir çeşme bura böyle. Ayaklarını seni istiyoruz ama kirli su. Aynı vallahi kayalardaki gibi kirli su akıyor. Hiç önemli değil. Ama hiç önemli değil. Ve su çok güzel, çok sıcak. Çünkü yaz yağmur olduğu için. Hı hı. Ayaklarımızı çimlere bastık. Oo, hep beraber. Ayaklarımızı da çimlere bastık. Çok güzel eğlenceli. Sonra yağmur başladı. Ve çok güzel yağmur yağması da eğlenceliymiş. Evet. Çok eğlenceli bu durum. Bir de böyle şemsiyeler koymuşlar. Buna basak evet çok güzel bura. Ayaklarını sokuyoruz bataklara. Atıyoruz bakın. Çok güzel bura. Suyu unuttum. Ben suyumu unuttum. Baba sen bunu nereye atacaksın? İnternete atabilirim. Yok bir internet atacağım. Evet at. Çok güzel. Cıbır cıbır. Çok güzel. Bataklık bura. Basmış gibi oluyor. Bataklık bura arkadaşlar. Bataklıklarla şemsiyelerimiz. Bence çok güzel oldu. Ama babaya buraları güzel basarsan. Sen basma Zela. Sen basma işte. Biz onu istiyoruz. Eğlenelim istiyoruz. Çok güzel sen basmışsın. Annem çok güzel bura. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar mı? Bizim arkadaşlar. Hayır Leyla. Oy. Bir tane de koyacağım size. Bura çok güzel. Yağmur yağıyor. Sen ayakıyor. Kendime bay bay. Sen götürür tabii ki de bak. Ve nokta duruyor. Ayaklarının üstünde kaldım. Kirli su. Yok kirli su. Kirli su. Bay bay. Bay bay. Neyse ben terliğimi bunun içine bırakmam. Terliğim gider mi? Tabii ki de gider. Bak terliğinki nasıl gidiyor. Ay bak gidiyor. Bak gidiyor. Su terliğimi geri ver su. Çok güzel. Çok güzel. Baba bak kırık oldu. Suya eritiyorum. Baba bırakın. Biraz yağları aksın. Evlerine geliyor. Çok güzel be, çok güzel. Deniz oldu resmen buraya. Deniz. Evet ki Amerikalardaki gibi. Suyu sıcaklatır. Suyu sıcaklatır. Çok güzel bura. Baba iyi ki Deniz Park'a gelmişiz değil mi? Bence de. Yoksa bu fırsatı kaçırırız. Yani bu fırsat var ya. Daha hani eve gitmek istiyorduk. Baba terliğime bakın. Yüzüyor mu? Baba bak renkli yüzüyor. Aa, anne doğru görüyor.
gitti ha. Tekrarda. Ayağımın üstü bile şey takmıyor arkadaşlar. Baba bak. Ben